Ɛ la raan ca lar i̱ ji̱n cäŋ ɛ ji̱n maar kiɛ ji̱n gua̱a̱r kiɛ ji̱n ji̱ maar kiɛ ŋu. Mi wa̱a̱ ji̱ wä nɛn ɛ la ɣöö ciɛ lät kä mi jiääk. Gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n ɛ bi ciötdu liŋ thi̱n ciɛ ni bä päl kä thi̱n. Ciɛ ɣöö tëëkɛ mi bä lɛl. But bä ji̱ nyuɔ̱th ɣöö ji̱n cua li̱i̱ŋ nɛ. Ɣɔ̱n Kuɔth mi ɣɔ̱n raan kam ŋäthädɛ kamädiɛn kɛn jɛ. Ɛ one time. Ɣɔ̱n Kuɔth bɛ ben wani the world. Guamɔ kɛ li̱w mi cɛ ben cɛ yar mi cɛ yar i̱ tëëkä dumɔ. Cäŋ bɛ la banhä kɛ bɔŋ kuaku. Bɛ jiɛn ɛ ɣɔ̱n ɛmɔ. Mi thilɛ mi ci lɔ wany ti rɛy ɣɔ̱n ɛn ɛmɔ mi ci ben ɔ kä ji̱ cäŋ cɛ ben kɛ ruɔ̱n kɛ li̱w. Kä ciɛ rut kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɔ kɛ li̱w bɛ jiɛn ɣɔ̱n Kuɔth. But mi lat kɛ kɛ gua̱n jiäkni. Ca jiɛn ɛ tëë thi̱n every day. Kɛ ɣöö cɛ nin kɛ ɣöö cɛ jek ɣöö lätdɛ jɛ kä ji̱. Ba dee jiökni yɛ yɛn nɛy den kɔn ɛ la̱t kɛ na kä ŋɔak. Ci yɛn ɛ free. Cäŋ ni mɛ la yɛn a lät ɔ bia Kuoth bia wä thiec. Ɛn ɣöö gua̱a̱r di̱t päl yɛ kä mɛn jiäk ɛ cɛ wä lät kä ŋak. It's not gonna work. Thɛr ram ba päl kä. Thɛr ram pal kɛ kä. Ɛ ɣöö thiec Kuoth kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ puny bɛ ji̱ päl kä kɛ jɛ na mɔ ci wuɔ̱ny ni rɔɔdu thi̱n tɔl tɔl ciɛ lät nɔ muɔ̱ɔ̱r. Bi Kuoth kulɛ ben päl kä kɛ jɛ kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n ci rɔɔdu woc thi̱n. Kɔn mi lät kɔn rɔɔdan kä problem ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Do you think ɣöö ram ɛ ci lät kä riɛk kä cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n lät ɛ ji̱n? Ni ɛ kɛn tap tap diaal ɛ ti mëëdan kɛ ti la tha̱a̱ŋdiɛn ɛ thɔal kɛ. Ɛ naath kɛ te naath kɛ tëëdu rɛy cieŋ. Cɛ ma ɣöö rɛk walɛ rɛk lɛ la rɛk Africa kiɛ rɛk Gambɛl kiɛ rɛk Juba wada bɛ rɛk kɛ te naath thi̱n ɔ kɛ ɣöö cakɛ päl bɔt tɔ̱tɔ̱ cakɛ lät jɛn kun a lɔ ŋun nyuɔn a rɔ̱diɛn kɛ jɛ mɔ. Rɛy cieŋ ɛ yiëë ram ɛn luaadɛ, yiëë ram ɛn luaadɛ ciɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ cäŋ ɛ jɛn pɛth ci yaandu camɔ. Pɛth ɛmɔ thaar mi tëk ɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛ jal jɛ yaandu dee cam ɛ kiɛn yɛ näk. Because cɛ ji̱ damage ni ɛ kɛ ɣöö cɛ yaandu cɛ cam ɛmɔ kä cɛ yaandu cɛ jakä thɔɔr ɛmɔ. Cak tin di̱t cam cɛ kɛ ya̱r. Wa ɛŋu yɛn kɔɔr rɔɔdan kɛ jɛ mɔ, yɛn kɔɔr rɔɔdan rɛy yiëë kä yɛn kɔɔr rɔɔdan rɛy raanä. Ŋäc yɛn mëëdan ni ɛn dee wec ɛn ɛ nyin culture ti la la̱t kɛ dee wec dee wäk. Cäŋ ci yɛn ɛ thuɔ̱c ɛnɛn ɛ ci juaac ci wäthkiɛn cikɛ yɛn. Go̱o̱ri jɛ bi duɔ̱ɔ̱r biɛ wä jiäk. Nɔmɔ you already ciɛ tight. Ciɛ yɛn piny. Mɛ go̱o̱ri mɔ dit wä jiäk biɛ wä jiäk. Mi cäŋ yiɛn ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r whether ci buɔth ɛn näk kiɛ mɛ go̱o̱ri mɔ bi wä jiäk rɛy duɔ̱p ɛn jäl ithin ci ji̱ thuɔ̱c ti ŋuan cikɛ yɛn, cikɛ yɛn kä piny, cikɛ yɛn kä piny. Ɛn gua̱a̱ mɔ cikɛ tight, you tight that you need. Mɛ go̱o̱ri mɔ ciɛ yɛn piny already. And then bi wä biɛ wä jiäk. So mi ku kɔn la̱t ni kɛ ruac na ku kɔn kɛ lät kärɔɔdan ci raan ciɛ yiɛn gua̱a̱du mɛ ciɛ yiɛn thi̱n ɔ. Ji̱n jäli gua̱a̱ mɛ la ɣöö that somebody know you ɣöö you did something for it. La ɣöö nɛnɛ cɛ ŋa̱c ɣöö ji̱n ciɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Do you think ɣöö ji̱n mɛ jäli gua̱a̱ mɔ guiy ram mɔ ji̱ ŋäcɛ ni puɔ̱nydu, ŋäcɛ ni dhɔru, ŋäcɛ ni ji̱, ji̱n ŋa? Guic jiɛ ji̱n puɔ̱nydu ɣöö ji̱n bɛ gɔaa kɛ ji̱. Ŋa̱cɛ jɛ thil ti lät kɔn ɔ kärɔɔdan kä America. Jiɛ la America ŋäc kɔn in matter of 5 years. Mi lät raan kä duɔ̱ɔ̱r kɛ thuɔ̱k kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi tekɛ witness. Mi ciɛ jek lät raan kä duɔ̱ɔ̱r ŋäc kɔn ɛn tɛ mi cäŋ raan gak la ŋuk ɛ puɔl lith ɛ ɣöö. No matter what ɛ ɣöö ŋak ɛmɛ bä yi̱k lät kä duɔ̱ɔ̱r, bä yi̱k lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ca dual kɛ jɛ kɛ ɣöö biɛ lät kä jɛ. Bi puɔl lith kulɛ kɔn bien kɛ wee bi ci kɔn bien kɛ jɛ mɔ. But mi ci raan näk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ ciɛ lät kä mɛ ci lät kä jɛ mɔ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Bɛ ji̱ yi̱k naŋ tam ti that process i̱ ɣöö you doing those. But bi yi̱k thuɔ̱k thi̱n. Because ciɛ näk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. A prove niŋ ni ku diaal tin ca lät kä ji̱ cikɛ thöp. Ciɛ la̱r ɣän ca damage kɛ nɛmɛnɛ, kɛ nɛmɛnɛ, kɛ nɛmɛnɛ raan. Cäŋ thilɛ kɛ i̱ bɛ däni. Tɛ diaal ɛ ti ŋäc kɔn ɛ kä liŋ li̱th thilɛ mi kui̱cɛ. Di raan lät kä duɔ̱ɔ̱r kä di luaar. Di luaar ɛn guɛɛr. Di luaar kä Kuoth Nhial. Di luaar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛdɔ̱ŋ. But mi wi̱i̱ raan lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ yiey jealousy ŋa. Wi̱i̱ raan lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ yiey jealousy ŋa kɛ ɣöö ciɛ go̱r ɣöö ŋak ɛmɔ ɛn ciɛn ɛ go̱r ɛ bä guic ɛ ba raan. Ya ba ciötdɛ ba kɛk rɛy tɛɛkä dee lɛ la wut kä ji̱n ciek. Ji̱ ram ɛmɔ ɛ wee ŋäc kɔn ɛ bä thilɛ cieŋ kuäärä Kuɔth mi go̱o̱r kɔn. Kɛ ɣöö ɛ kac kɛɛliw mi lat kɔn ɛ gua̱a̱mɛ. Lɛ raan ni mi naan ɛ nhɔk, the problem is ɛ ɣöö kɛn ji̱ dueeri diaal gua̱a̱ ba ni diaal ɛ päli kä thi̱n ɔ ci naan näk, ci raan lel di, ci kual, ci ŋu lɛl, anything ci lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä tin ca gɔ̱r kä Bible. Mi ci kɛ päl one day bi wä ŋuɔt kua ji̱ pal cuɔ̱ɔ̱ŋdu kɛ Ramadan ci rɔɔdɛ gaŋ rɛy kä te jiäk diaal a tɔ̱ thim mi go̱o̱rɛ lätdɛ kä na kɛ Kuoth a thi̱n. But min ŋa̱cɛ ni kä ruaadɛ ɣöö min ca yiɛn. Ci Kuoth ɛ bi lony. Banɛ kɛ lony kɛ tëët kärɔ̱. Kä mi canɛ nhɔk ɛ puc ɛn ɣöö banɛ rɔɔdan yian ŋäc yɛn ɛ ɣöö luɔc duɔ̱ɔ̱rä ni kä America ŋuamɛ bɛcɛ. A cäŋ ci raan boŋ ni ji̱ kɛ nhiam, ram ɛ ci boŋ kɛ nhiam jiɛcdu kɛ rɔɔdu. Boŋdu kɛ jɛ. La bɛ jɛ mäth. Ciɛ ɣän ram a ruac yɛn tämɛ rɛy kä tin diaal in cä wen thorow kɛn. Yɛn tin diaal in ci lath jɔɔdä, tin diaal in ŋa̱cä yɛ, tin te yɛn kä li̱thä. Wäär kɛn cäŋ däär, tin lätdä kä ŋɔak, wäär kɛn cäŋ däär. Anything I do, te yɛn kɔɔrä kä ŋa̱cä ciötkun kä ŋa̱cä biɛlkun. Ŋa̱cä jɛ kän yɛn get away kä, mi cäŋ cia get away kä Kuoth, ŋa̱cä jɛ kän yɛn get away kä ŋä. Kä min cia lät kä ŋä banɛ la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö banɛ la̱t kɛ jɛ. 'Cause this is not a joke. Ciɛ lät ŋä ji̱n wut, ciɛ lät kä ji̱n ciek. Ya, min ci lät kä ɛn, ci lät kä rɛy tɛkädä. Ji̱ ram ɛmɔ. Biɛ ŋa̱c ɣöö ci bi get away kɛ jɛ kɛ ɣöö ciötkun diaal ka̱a̱ŋ. Guɔ̱ɔ̱th ɛn da̱a̱n ɛn ca kä gɔ̱a̱r piny thi̱n gua̱a̱ la ya nɛɛn thi̱n. Kä jiɛk i̱ yɛ thi̱n. Kä jäl kɔn kɛɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ yɛn män kɛ yɛn wuni. Bi gua̱a̱th ben kɛ kui̱dɛ ɣöö bä min ci raan ɛ lät kä. Ba lät kä raan ciɛn ɛ bä päl. Because cia damage enough. Cia ŋä damage enough. Cia damage enough. How dee raan a cä bi dee ji̱ ram ɛmɔ ji̱n bi raan wä lät kä mi jiääk. Ram mi thim mi go̱o̱r mi jäl yɛn ci kɔn jal yɛn kɛɛl la ɣöö kɛ yɛn. Ma ci jal kɛ yɛ kɛɛl ɔ. Kuɛ la lɔ jiöök ni tekɛ yɛmɔ kiɛ kɛ lo̱c nyaawni kiɛ kɛ lo̱c ya̱a̱kni kiɛ kɛ lo̱c ciɛni kiɛ kɛ lo̱c kɛn jealousy ŋä te na thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ala raan mi ji̱n gua̱n dhɔɔdɛ, ji̱n gua̱n dhɔɔdɛ ci mi jiɛk ŋual ɛ lätdɛ. Ram mi ŋɛny bä cɛ mi jiɛk ɛ lätdɛ. Dual dual kɛnɛ duaar kɛnɛ ji̱ jealousy ŋä ti la pɛth kɛ ɣöö bi cok ran pual kɛ ɣöö wekɛ mi jiäk lät kä raan kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ jɛn puɔ̱nydɛ. Mi cɛ mi jiäk wä la̱t cɛ bi tekɛ lua̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱ guic yɛn kɛ göök ti kɔn ti la göök cɛy-tan. Mi kän raan ɛ göök ci raan dee survive. Bi kula göök tuwe bi kulɛ survive. A jɛn tëk in kulɛ tëk ɛ kɛ. But bia ŋa̱c ɛn ɣöö yɛn nɛy diaal ɛn ci kuakä naŋ tɛt kädä tin ci nyin kä diaal naŋ tɛt kädä cä duɔth ala puɔ̱nydä nyin lɛpä tha dee daap kä. A jɛn Kuoth ɛ te nhial ɔ kɛn gua̱a̱r. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö tëkdun kɛɛliw känɛ get away. Mi cɛ get away kä Kuoth känɛ get away kä. I'm telling you guys. Nɛmɛ ca jɛn the last. Liŋ li̱th mi cɛ lar ɛ wee cɛ tayɛr, cɛ tayɛr kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö käthä bä kuany ɔ bä tɛth piny ɛ bi ciötdä bɛ lo̱o̱l ɛ bɛ jɛ bäl. Ŋa̱cɛ yɛ nɛy diaal in te ciöt kä li̱th ɛmɛ cäŋ kuäärä Kuɔth bɛ raan ɛ ŋa̱c ɛmɛ a lia̱a̱dɛ. I don't care about you guys gonna be ready. Ready kɛ mɛ go̱r yɛn ɛmɔ bi yɛn ɛ ready kɛ jɛ. 'Cause you guys are ready already. Ɛŋu cia na col inɔnɔ ma te yɛn i̱di ɛŋu lot yɛn ɛmɔ. Raan mi ci cäŋ ci tiɛcdɛ ku bath kiɛ ci ɛ lɛl kɛ mɛ guic mɔ ci lät kä jɛ ci nyin kɛ rial kä. Ɛŋa yɛn pa̱nykun yɛn i̱ diaal a tɔ̱ ni yɛn i̱ den ciɛ lät kä ti jiäk. Tha̱a̱ŋ na la ka nyɔk kɛ no̱ŋä la ɣöö ba ben jiökna palä kɛ kä kɛ tëk nan ci raadɛ rɔɔdɛ wä cuŋä jɛ gua̱a̱mɛn da̱a̱n ɛn cɛ wä jiäk thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kä ciɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r kä bi lo̱ wä luny ni Kuoth kä la ɣöö jiök ɛ kua̱ yɛ päl kä köö. Bi raan lɛ ben nyuɔ̱th lay dun bi Kuoth lɛ ben nyuɔ̱th lay nɛ da̱a̱n ɛn ci raan wien through ɛn te raan thi̱n kä am just kua̱ suffer gua̱a̱mɛ. But ŋot ala wa nyuɔ̱th kɛ lay dun bɛ̈k ɛ ɣöö te yɛn pa̱rä ba cärkä kä guɛcä yɛ ɣöö yɛr yɛn nyin kä ba wä luɔc ɣöö ba ŋɔ nyɔk ɛ luɔc tëk ɛn ti thi̱n bi ci rɔɔdu cuŋ ci rɔ gul ti̱i̱r ni rɛy pa̱rä bä tuuk kä ci raan lat ɛ jiɛk. Why pa̱ri di kä ci raan lat ɛ jiɛk? Kä dee ku tɛth ni lɔcdu kɛ ɣöö ji̱n ci raan lat ɛ jiɛk. Kä bi ŋuɔ̱t bi Kuoth wä nyuɔ̱th ɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ti̱i̱r ni rɛy pa̱rä bä la ɣöö wiee cärkɛ jɛ ram mi da̱a̱n ci lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛŋu ku yɛn ala pa̱a̱rɔ? Tha̱a̱ŋ dɔ̱ŋ gua̱a̱mɛ jäl kɛn ŋa̱ckɛ tëkdiɛn ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. You guys don't know that. Ɣän min dhuaadɛ gua̱a̱ kä yɛn nɛy diaal ɛn la̱t kɛn a jiäk. Thilɛ mi gua̱a̱ kä yɛ cäŋ ɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö ŋotdɛ yäŋ gɔw nyinku. A la rɛy ti̱i̱du thöŋ mi ŋotdɛ ro̱dɛ. Leny ni ɛ ramdan ci kulɛ lat ɛ jiäk. Kɛ ɣöö ram ɛndan ɛn ci lat ɛ jiäk la ŋot la lɔcdɛ la kɔ̱cɛ. Ala cɛy-tan ɛmɔ mɛ cɔali ca puɔni kɛ gɔ̱r kä piny ɔ guamɛ kä United States la yɔt ɛn jɛ kä this and that and all this bullshit ni diaal in kɔn in te kɔn thi̱n guamɛ kä United States. Cɛn ɛ go̱r ŋak bɛ tɛn in all this canɛ puɔni yanɛ kɛ list kɛ tak la ɣöö nɛ you go to Africa. To build, ti cɔali ŋu lätdi luak ɛndan la ɣöö nɛnɛ bi yɛ wä kueŋ piny ɛ gua̱a̱ mɔ. Ci nyɛ ran cikɛ kap wi̱i̱dɛ luak ɛmɔ cikɛ wä kueŋ thi̱n. Cikɛ ba̱ny thi̱n bukɛ ben bi ben tök ben dɔl kɛn yɛn ram ɛmɔ the same time. But yɛn min bɛ la lɔ̱ŋ bɛ la ni nɛy diaal ɛ ti tin te rɛy luak ŋa̱c ɛn te diɛw ɛ jɛ cäŋ ni ɛn kuth tëë la waŋ ɛ cɛ thil kuth waŋ ɛn te mɛ dee wec ko̱o̱. Cɛ thil power pastor ti waŋ ɛ kuth. But banɛ kɛl banɛ cuth mi canɛ nhɔk ɣöö Kuoth ɛmɛ banɛ ba̱ny piny kä ram bi rɔɔdɛ pal jɔ̱ɔ̱r. Bɛ duɔth nikɛ duɔth bɛ cäŋ in da̱a̱n ɛn yɛ kɔn cɔɔl bi kɔn luny jɛ kɔn diaal kän yɛn ɛ kɔn ŋa̱c ram mi ci tëk Kuɔth kɔn ŋa̱c rɛy tɛk ɛ Kuɔth in tëë thi̱n mi yɛ wee wee raa la̱t jiäk. Rat dädiɛn bi ŋuɔ̱ni ciek ëëdan ëë ca dueny ëë ciek wi̱cdɛ ciek ciök kɛ kui̱ ya̱a̱ŋ. Ciɛ jiök, ciɛ mɔ. Kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ bi lät kä yɛ. But ba wä luɔc yɛ kɛ wee cia la̱t kä jɛ. Ciɛ gatdädan ɛn ca jiäk ala ɣöö gatdädan, gatdädan ɛn jäl kɛ ciök kɛ la ɣöö jäl kɛ ciök kɛ gat rɔɔdɛ kulɛ guŋ inɛnɛ. Ani cia nɛn ci wut ɛnan ɛn jäl kɛ ciök kɛ nɛn ɛ cɛy-tan dan cɛ la̱th ni tet kɛ jɔɔc yɛ jɔɔk gatdan ɛ yi gat luny ni rɔɔdɛ la dɛl. Wee ɛ la dɛl. Mëë min yi pastor ben ci pastor ɛ dee luäŋ. Kɛ ɣöö derɛ nyɔk ɛ luc kä raan. Cu power pastor kulɛ wa ɣöö kuɔl ɣä puɔth ni ɛn daan ani ɛ ram ɛ daan ɛn kun ɛmɔ lɛ lɛl kɛ ɣöö nyɔk i̱ kɛ lätni. Bëë kɛ ɣöö mɛn ca la̱t kɛ rɛy raan ɛ ba yi̱k la̱t kɛ rɛy raan ɛ. Cuɛ kulɛ thöm ni power ɣöö mi ci nɛmɔ mi ciɛ lät. Ba ji̱ waŋ kɛ power Kuɔth. Cuɛ dɛl ɛn daan kulɛ nyɔk ɛ luɔ̱c ala raan. Kɛnɛ ciek ɛ wä nyiäkdɛ tuɔth kä Kampala. Mëë wä ɛ loc ala man Palɛk. Cu cɔwdiɛn kulɛ ben cäŋ wä lɛ wä thiec ɛ nyɛ ŋa̱t i̱ ja̱a̱n i̱ a jiök i̱ jɛn nɛ jäl ala man Palɛk dee döörä. Cuɛ ram a tuäth nɔ raan cuɛ nyɔk ɛ naŋ, cuɛ nyɔk ɛ naŋ kä gök, cuɛ jiök wan naŋ ni thi̱n gua̱a̱ wi̱i̱ nɛmɛ la̱th thi̱n naŋ ni thi̱n. Cuɛ naŋ yukɛ wä kä gök gua̱a̱ wa la̱th thi̱n cɛ nyɔk ɛ jiök ɛ ɣöö ɛ gua̱n di̱t jiök ɛ ɣöö nyɔk ɛ luɔc ɛ la man Palɛk. Mëë yi gök ciek ɛn ɔ diɛ loc ɛ la man Palɛk yɛ jiök ku man Palɛk ni ku ka̱n. Ɛn gua̱a̱ mɛ ŋot kän kɔn mi̱th kɛ naath kɔ man Palɛk ni ni a loc ɛ la naath ba wä lɔc cam ba wä kua wi̱i̱ gɛpɛ kä ba wä cam ci na rɔ ku thuŋ mi̱th kɛ ci na ku thuŋ mi̱th kɛ naath. Ala ni ɛ puɔ̱nydɛ cikɛ ni mi̱eth ɛ jiɛk ɣöö ruëdi. Cɛ thil puɔ̱ny. Det tɔ̱ lɛl kä lɛ loc ala naath, naath tɔ̱ lɛl kä lɛ loc ala det. Puɔ̱ny yaŋ banɛ cam ni jɛ la raan. Tëk mɔ jɛn tëk ɛn gɔaa power ɛn canɛ wä thi̱n ɛn canɛ rɔɔdan kueŋ thi̱n bi rɔɔdu wä moc kɛ power wula ji̱n mi lätdi kä naath. Ala power cɛy-tan ëë kualɛ yuɔr piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ mëë jɛn ni kɛnɛ kɔm kuäärä Kuɔth Nhial kɛ jɛ. Ɛ jɛn ci kulɛ ben a power raan a kä bi kɔn wa nin bakä ɣöö a wä kɔn kiɛt. Ba wa kä nyɛ lɛpä mɛndan nɛnɛ kɛ di kä ca wëë luaak Kuɔth. A cur ŋu kulɛ nööŋ mëë cur ku wä rɛy palä kä cur wä ŋuɔt wi̱i̱ tuänh ŋä. Kä ji̱n la wi̱i̱ rɛy luaak Kuɔth kä ciɛn wa rɛy luaak Kuɔth. So min dɔ̱diɛn ala kɔn män go̱rɛ jɛ kɔn. Banɛ rɔɔdan rial kä gɔaa was too much. Ala situation kɛ li̱w dee kɔn ku pal wuni. Ala kɔn canɛ ko̱ŋä jiɛ lɔc ciek cärɛ kɛ lɔcdu ji̱n ciek ɛmɔ. Gɔaa ni wut kɛ ɣöö mi lätdɛ ciek kä duɔ̱ɔ̱r, but biɛ ŋa̱c ɣöö mi ciek mi dɔ̱diɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r, biɛ ŋa̱c ɣöö cɛ ji̱ bi päl kɛ ɣöö lɔcɛ lät yɛ kä mi jiäk ɛ jɛ mɔ. Ja̱a̱ŋ kä jɛ bi lät kä mi jiäk ɛ jɛ cɛ ji̱ bi päl. Ɛmɛ banɛ ciɛŋ ni kɛ ko̱ri cɛy-tan kä banɛ te thi̱n ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci tha̱a̱ŋ naath tëkdɛ bi jiäk ɛ gɔaa kɛ tha̱a̱ŋ naath ti jiäk ɛ tëkdɛ bɛc cɛ bi gɔaa nɔmɔ kɛ ti la̱t kɛ kɛ tet. No, it's not gonna work. Banɛ kɛ tet kɛn kɔak kɔn ɛ banɛ kɛ tet banɛ kɛ pal ɣööŋ. Ciɛ yɛn nɛy diaal ɛn kɔn ɛn ŋa̱c ɛ ciöötkun ɛ gɔaa. Banɛ kɛ tet kɛn kɔak banɛ kɛ pal ɣööŋ. Kä yiëë kɔn ɛn canɛ yandin canɛ yuɔr raar kiir kä Marina Kingdom, Marina Kingdom thil ram kucɛ. Wa̱a̱ wa nyuɔ̱th Marinɛ Kingdom mi naŋ yio̱k thi̱n puɔr wat mi kuecä Marinɛ Kingdom mi la lot nuŋu. Wa nyuɔ̱th yio̱k di thi̱n wi̱i̱ yiër Kingdom. Are you guys? Ji̱n di̱t baŋ wä tueth ji̱ ram mi thilɛ mi nɛɛni di na wä tueth baŋ thilɛ mi nɛɛni ciɛ bi ŋa̱c i̱ yɔ̱ɔ̱n ba ban ŋa̱c. Ɛŋu ŋa̱r yɛ kɛ kuak nath, ɛŋu ŋa̱r yɛ yiey nath ɔ? Wa ɛŋu lot yɛn ɛmɔ? Nɛy diaal kukɛ suffer, ci cɔw jek ku suffer. Nyakɛ jɛ naŋ tɛt kädu. Ci ŋu jek ku suffer, naŋɛ jɛ naŋ tɛt kädu. Ci la̱t jek naŋɛ jɛ tɛt kädu. Ci ŋu jek naŋɛ jɛ tɛt kädu. Ɛ nɛy ti kɛn ni cakɛ rɔɔdɛ yɛn ciik wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So ji̱n mi ɛ ji̱n wut kä ɛ ji̱n ciɛk. Mi cia dak yɛn ɛ cɔwdu mi ɛ ji̱n ciɛk. Ci cɔwdu wä nɛn ca wä naŋ ɛ ciɛk mi dɔ̱diɛn. Ji̱n ci wä kɔɔr ɛn ciɛk ɛmɔ, ci wä kɔɔr ɛn wut ɛmɔ. Leave it alone. Päl ɛ free. Kɔ the reason why ɛ däk ɛ yɛ biɛ wä nhɔk kɛ ɣöö cɛ wä kä ciɛk mi dɔ̱diɛn. Ɛŋu ɛ kɔn i̱ dak kä jɛ mi ɛ ram mi gɔaa biɛ lɛ wä lo̱k ɛ ɣöö jɛn i̱ bɛ tekɛ ciɛk mi dɔ̱diɛn mi dee kɛ lɛ wä survive, dee kɛ na tëkdiɛn dee kɛn lɛ wä tëk kɛ jɛ la wä bikɛ lɛ wä survive kɛ wɛn dee kɛ wä survive kɛ jɛ. Why? I̱ dhɛ lɛ la girlfriend kiɛ whatever it is ni kä cia dak. Leave bɛ rɔ na rɔ diɛ leave alone, you guys. Ɛŋu ci na rɔ yar nɔnɔ rɛy wec, rɛy wec, rɛy rol? Why? Ti ti guɔr kä mi kɔn ilɛ kɔn rar, you guys. Ala ɣöö dhon kɔn kui̱c kɔn ram mi dee dhon rɔɔd wä mat jɔɔ dhon ran nɔ dee kɔn rɔ näk a gɔaa. Kä bi na rɔ̱diɛn ben kuɔk ɣä yɛn kɛ kɔn mani dap bä bia pal nɛ wa ŋu pal wa cɛy-tan pal kiɛ kual ɣä pal li kuoth ɛn diɛn kual ɣä pal ɔ. Wal ci raan näk ɛ piny already ji̱n rɛy kä nɛni te diaal ɛ tɔ̱ tɔ wa kuoth cɔl rɔ kɛn ji̱n rɛydiɛn already. Kä ba wee kɔn ɛ kɔn mani ga̱a̱n bia nyuɔ̱n ɛ tiec ni kuoth kɛɛl. Why you guys? Ala yɛn mi kɛ yɛn ala thar cɛn cɛ rɔɔda ba yɛ kɔn yɛn i̱ diaal in ciɛ lät kä ŋɔak kɛ thar cɛn already mi ji̱n go̱o̱ri bɛk kɛ rɔɔran kɛ thar cɛn already kɛ thar tueth kɛ thar wal kɛ thar nɛni te tek thi̱n tɔ̱ ni guamɔ. Dee already tekɛ thär nanan. Ci gaat kɔ kɔn wä ko̱r. Ca gaat man kɔ ca kɛ näk kɛ ko̱r nhiam. Cu dämaari gat wec that kulɛ wee nɛnɛ guecɛ nɛy tëë nyieny kɛ jɛ ni cäŋ cäkɛ näk nɛ bärɔw. Cärɛ mi känɛ raan min ca näk känɛ col, cärɛ mi känɛ gaat man känɛ kɛ col tin ca näk. Kä la thok mac da lätdɛ la ciɛ cɛ wiee. A jɛn cärɛ kɛ yɛn nɛy ti kɔn ciɛ lat jiɛk a lat yɛ gɔaa. Dee do̱r lat dee lɔcdä dak dee ciɛ känɛ lät kä yɛ. Was too much. But a walɛ. Ci guan gɔaa nɛɛni diaal cikɛ rɔ̱diɛn ben guan kɔɔ nɛɛni kɛ nyieth kɛ kui̱ny ŋɔaani kä ɣöö ci na ben tekä United States ci nɛy diaal ben jal kɛɛl ca na ben kuɛn dhori ti luuthɛri ciëëni ti jiäk ti thil luɔ̱ɔ̱ni bi na ben te kɔat ri nath kɛ wal kɛ töth kɛ ti jiäk ti ca luɔ̱ɔ̱ni kiɛn dee mär ŋa̱c. Cɛ ŋɔa̱ŋ yɛn nɛy ben thiäm kä dup ti jiäk ti bi ben ɛ maar kɛ ram mi cia dee rom mi ti dee cieŋ. Ram mi cäŋ jäli yɛn kɛɛr ɛ juac ni bä ciɛ dee ŋi̱ny nhiamdu raan ɛ nhiamdä gua̱a̱mɔ. Kɛ ɣöö mɛn cɛ bath kɛ juac kɛɛl ciɛ dee ŋa̱c. But ca na ben moc kɛ buɔ̱m ti cɔal i̱ wal ti ci ben gak wi̱th a wi̱th ɛ ni a thi̱n, Palata ni a thi̱n, ŋu ni a thi̱n, Kinyɛ ni a thi̱n, Uganda ni a thi̱n, everywhere Jubɛ thi̱n ya gak wä ni na kɛ $30 gua̱a̱mɔ la 3000 whatever pound. Wä ni na jɛ wec thi̱n thɔŋ mi wa tueth ni na kɛ tak ci lɔc na thuɔ̱k ni. Yɛn tin ci cɔwkun ba̱ny piny. Kɛ ɣöö ɣän bä cä ŋa̱c ɛ yɛ cakɛ dak kɔn cɔwdä ba cien nyiäkdä dee mɛ tueth ɛmɛni ma dee naar ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dee tueth nyiäkdä mi ciɛ tueth nyiäkdä mi cien tueth cien dee wä tueth kɛ ɣöö go̱o̱rä wut kiɛ cuɔ te kɛɛl kɛ wut. Ni ɛn dee liɛm even one day ka̱n mɛ gaak ɛmän kɛ ti ɛmän i̱ cop rɛw ka̱n mɛ gaak ɛ kɛ kä ka̱n mɛ luɔk ɛ kɛ. Tɛɛrɛ ni ko̱r kɛ jɛn dee liɛm ɛ tueth kɛ wär kɛn cäŋ däär. Thɛmɛ naŋ ɛ kä män kɛ ko̱ ŋa̱c ɛ mi yakɛ dak ci nɛy bi loc kɛɛl. Wa̱i̱ la dee kɛ raan bi wä loc kɔn raan ti kɔr kɔr wi̱i̱ dhɔɔr raan wi̱i̱ yar wi̱i̱ ciek raan mɛ thap wi̱i̱ pen wä dap ɛ ci wä dap thɔŋ ami ci kac kä wi̱ni ci kac wi̱ni. I̱ kä ji̱n i̱ wut ɛmɔ a ci lɛ wä kuɛn wa̱i̱ ŋu lot yɛn ɛmɔ yɛn tin kɔn in tueth kɛ naath tin yar kɛ naath. The same to you ji̱n ciek ɛmɔ kiɛ ji̱n wut ɛmɔ ci ciekdu dak ni wal ya dak ci wä kuɛn dap ikɛ gaat ku riäŋ i̱ ŋut dua̱thin. And then bi ciek ɛmɔ bi kɔr ɛ bi ɛ lɔ nyɔk ɛmɔ moc yɛ kɛ ŋuak ŋu lot yɛn ɛmɔ. And then nyuan nyiee diaal in kɔn in kɔ̱kiɛn in kɔn in ca kuɛn piny ni thilɛ mi lot kɛnɛ. Cikɛ nyin kiɛn kɔ̱kiɛn ci kɛn kɛ lɔ̱c jek yɛl kɛ kuar yi nath. A jɛn cä lar yɛ mɔ la yɛ la lar mëëdan a dhɔl ɣöö man päl päl ca kunyä ni cia läth nɛn ɛn tämɛ. Ta̱a̱ rɛy thɔr biɛl. Ta̱a̱ rɛy nyin kɛnɛ ta̱a̱ thi̱n ba yɛ bä ruacɛ kɛ. But ciɛ ruac ni nɛy diaal ruacɛ ni yɛ nɛy tin kɔn i̱ ci rɔɔdun dɔp kɛ ŋä. Ŋa̱c jɛ thuc ran i̱ ci ran i̱ ruk kɛ ŋä mɔ ŋa̱c jɛ jɛ ɣöö githanikun diaal tin ciaŋä yɛn kä thi̱n. Ŋa̱c jɛ jɛ bi raan rɔɔdɛ nɛn one day kä githa̱dɛ nyɔk ɛ bä kä tieth ɛ nyɔk rɛy live video ni yɛn kɛ län mëë cä lät kɛ. Mi Kuoth i̱ tëk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ Kuoth i̱ ɛ tëk. My turn will come. Yɛn ɛ diaal ɛ tɔ̱ bä yɛ pay back to what you guys did to me. Yɛn cia na cuɛl ɛlɔ̱ŋ yɛn luthɛr inath. Ŋu raan ruac jɛ gɔɔ ba luthɛr bɛ ram mi dɔ̱diɛn bɛ wä yar. Raan mi yar kɛ nyinku ŋu mi da̱a̱ tɛ̈th lɔaacdu rɛy nɛni ku tin guic ji̱ ɣöö yar kɛ nyinku. Why? Ɛn guäc ɛmɛ la naan lät yɛ all the time. Thilɛ cɔw mi nyuak raan kä thilɛ cɔw mi bä nyuak raan kä America kiɛ Western world kiɛ wherever ba cɔw nyuak thi̱n ɔ guic ɛmɛ mi te kɔn thi̱n ɛ. Why ŋu yar kɛ nyin ɛ jɛ mɔ luthɛr mändi kuäcä luɔtdiɛn ti jiäk ti thil luɔt ti la latdä ni kɛ kä ni. Ɛ bi raan ro̱o̱da di̱t wëë ciötdä wëë thöp. Kɛl kä ruaadɛ jɛn mɔ Kuoth tɛ̈th lɔaac kä jɛ mɔ. Kɛ ɣöö problem ni kä thil ram bä ɣöö thiec kä jɛ. Kä min ŋa̱cä ni ɣöö cä waŋdä bi mär gäk ɛ yäŋ ɛ cäŋ kɛl cäŋ cien ruac Kuɔth ɛ lä naath kä cien ɛ lä nɛy ti kɔ̱kiɛn kä ŋuɔ̱t ɛ gaŋ ɛ waŋdä kɛ ɣöö bä nyin kä bä kɛ nɛn. I'm fine. Thilɛ problem thi̱n ɛn ɛmɔ. But kɛl ɛn cien luäŋ ɛ läni ɛ ɣöö ma ca yɛ duäc kɛ jɛ ma yɛn te diaal ɛ tɔ̱. Jɛn la problem dun. But banɛ la̱t kɛ wɛn ciakä la̱t kɛ jɛ. Mi ci raan yiök ɛ yuɔr yiër bä yiök ɛ yuɔr yiër. Ɛn ni ma ci lät kä bä lät kä ji̱. Kɛ wee Bible ɛmɛ walɛ ciɛ wee Jesus ɛmɛ. But ŋa̱c jɛ bi ta̱a̱m ben. Kɛ ɣöö ci bä dɔ̱ŋ lätdɛ. Bɛ täämi bi jakä päl päl liɛ kɛ jɛ kɛ jɛn ta̱a̱ mɔ bɛ täämi bi jakä ɣöö duundä mɛ lätdä mɔ mɛ guic yiëë mɔ ciën ɛ bä ciɛ rɔ bi wany kɛ jɛ kɛ ɣöö bi lät kä duɔ̱ɔ̱r. Bɛ tekɛ cäŋ kɛl mɛ bɛ pɛn kɛ jɛ tetdä du cäŋ ni ma cia ŋuan ɛ cia ce̱tkɛ ji̱ kɔaar wɛŋ ji̱ kɔaar gat ɛ wɛŋ ko̱r kɔɔr mɔ. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ a bia däk piny thi̱n kɔɔr kɛ ɣän ɛmɛ thilɛ riɛk kɛ raan kä thil mi go̱o̱rä kä na bä. Thilɛ problem yɛn dee mɛr jiɛt lɛth ɛ bä raan wä lät kä mi jiäk nɛ yɛ dee mɛ tuɔk rɛy tɛkɛ in my life. Kɛ ɣöö kɛ stupid ni kɛn a duaar ɛn te la jiɛt lɛth thɔk kɛ naath kɛ nɛy tin kɔn i̱ ci rɔɔdiɛn tuath kä ci rɔɔdiɛn ŋäth. You don't know your life. Ku ci cak ca cak yi Kuoth ɛ wee ji̱n ca ji̱ cak la human. Kɔn i̱ diaal in la̱t kɛ naath kä ti jiäk kuc kɛn tëk in tëk in thi̱n kuc kɛn tëkdiɛn. They don't love themselves. Cia pua̱nykun nhɔk. Guici rɔɔdu ni ciaŋ kɛ nen guici rɔɔdu jiäki. Ko̱mi guici rɔɔdu jiäki bi te kɔr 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 kä ti jiäk. Because bi na kulɛ yar kɔ bi guici wä ji̱n ca i̱ cak jiäk. That what you guys want. Jɛn a go̱o̱r yɛn. Ba ben wee cɛy teni i̱ thɛlɛ luɔt cɛy teni i̱ thɛlɛ luɔt di te diaal a yɛr kä tɔ̱ yɛr kä ŋa kä bian a kuën Bible in ci Kuoth nɛmɛ dee lɛl. Ɛŋa mi ku ŋuak lɛ yar kä ka̱n raan dap ala ram mi jiäk kä ka̱n raan dap ala wee bi nyin kɛ jiäk. Ci nyin wä kɔn gɔw. Ji̱ raan la muɔl na nhiamdu kɛ muɔl ɛn ɛn tämɛ ni diaal ila muɔl kɛ nhiamdä kɛ muɔl. Ɛ kɛn i̱ ci kɛn a ba̱ny piny gua̱a̱mɛ ci kɛn a nyuɔ̱ɔ̱r kiɛ ci kɛn a lɛl kɛ la̱t ɛ ci kɛn a lɛl ɛmɔni. Ɛn dee warning ni, I don't care about wee ca wee ciɛ wä lat a live video, you guys ready, I know you guys ready every day, but ku yɛn a ready. Ciɛ wee ca lar kɛ yɛn ready ni ciaŋ. Because raan mi lät ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r ŋäc jɛ live du ɣöö ji̱n ɛ ji̱n human ɛ diɛn. Kɛ ɣöö raan mi kui̱ ji̱ ji̱n human ɛ diɛn dee ji̱ wä lät kä ŋu. But ŋäc yɛn ɛ yɛn tin diaal ɛ lätdä kä ŋuak ɣöö ɛn human ɛ diɛn. Thilɛ yɛ luɔt ɛlɔ̱ŋ rɛy tëkädä bä ja lar ɛ riet ɛmɔ. Yɛn ɛ diaal ɛn ŋa̱c ɛ tin ci rɔɔdun lath kɔrɛ thilɛ yɛ luɔt ɛlɔ̱ŋ rɛy tëkädä cia rɔɔdun ŋäth cia rɔɔdun nhɔk. Ŋäc yɛn ɛ tin dee kɔn ɛ la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cikɛn dee pa̱a̱r. I know te yɛn kɛ ciök leny yɛn ɛ gɔɔy ɛ wä da̱a̱ bɛ run ɛ leny yɛn ɛ ŋä mɔni. But kɛ tin kɔ̱kiɛn lany yɛ kɛ bɛ a liök kɛ kɛ. Ɛ lany yɛ kɛ ɣöö dee rɔɔdä lät kä duɔ̱ɔ̱r ɛ la ŋa. Ta̱a̱dun ku kɛn survive kɛ way ni tin ku kɛn survive kɛ kɛ. Ɛn kɔ survive kɛ my own way in ca cak ɛ Kuoth. Ala pua̱nydä mëë a cak ɛn wal ji̱n kɔ survive kɛ jɛ mɔni. That the reason why la muɔcɛ kɛ gak. Because yɛn jiök diaal in ci rɔɔdun lath kɔɔrä. Kä thil mi göörä kä yɛ. Telephone ni nɛmɛ ɛ yɛn wä kɔn kä police station kiɛ whatever wä kɔn thi̱n kiɛ 12 communication ni diaal ɛ tɔ̱. Thilɛ telephone cia ran kiɛ telephone jiök ran kiɛ telephone ŋukä ran mi dee wä jiäk rɛy li̱th ɛ telephone ɛ dämɛ la ruacɛ jɛ kɛ wäär. Walɛ ciekdu walɛ cɔwdu walɛ ŋutdu thilɛ jɛ. Ci raan dee wä jek rɛy phone dee. Because diaal tɔ̱ tiɛkdiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dhuaadɛ kä. Mi la duundä jɛ nhɔakä mɔ ciɛn dee wä te ko̱m ko̱m kuar jiööni. Ti ci nyinkiɛn yar ti ca dal kɛ ti jiäk ti gua̱a̱th te kɔɔriɛn ni wa̱a̱ kɛ naŋ kɛ nyinkä ciɛn a dee latdä nɔmɔ. Kɛ ɣöö ji̱ raan mi la ŋo̱k i̱ bɛ lɔcdu jal. Ci mal jiäk ni bi rɔɔdu dhiök kä ti jiäk. But mi cɛ lɔcdu a jalɛ, that the reason why yɛr kɔɔr rɔɔdan kɛ jɛ kɛ ɣöö tëë ti cɛ lo̱ckiɛn jalɛ kɛ ɣöö bi raan mi jiäk la̱t. Wanɛ kɛ wee ɛn go̱o̱r kɔn ɛ wee canɛ jek ɣöö kɔn banɛ rɔɔdan yar. Yar ni rɔɔdan kɛ jɛn tëk ɛn go̱o̱r kɔn ɛ yɛr kɔn rɔɔdan kɛ jɛ. Kɛ ɣöö yɛn ɛ tɔ̱ kuakä tin cia yuɔr i̱ yiɛɛr mi kä raan kɛ yuɔr mi kä raan kɛ luɔ̱ɔ̱c raar kä raan kɛ luɔ̱ɔ̱c raar. Ka̱n ran bi ɣä lar Kuoth dhɛ ni jɛn cä kɔn lat nɔmɔ mëëdan ɣöö ran mi wa̱a̱ raan wä jek. Kuoth ran kä ruaadɛ jɛn bi raan känä ciɛ ɣän kä raan ɔ. Kä ciɛ ɣän bi raan päl ɔ Kuoth ran kä ruaadɛ jɛn bi raan känä. I don't care ɣöö wi̱i̱ ɛ rep ɛ nyɔk. Kɛ ɣöö cɛ nɔmɔ lat kɛ ɣöö bi ji̱ lät kä duɔ̱ɔ̱r wä rep ɛ kɛ ce̱tkɛ min go̱o̱ri. Kɛ thilɛ mi ci duɔth. Thilɛ mi ci duɔth. Naadä naakɛ rim. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛn tämɛ yɛ thil ram lɛl ciɛn. Kɛ ɣöö duŋ mi ciɛn a rɔ̱diɛn nɛy diaal ɛ latdɛ ɣä ti jiäk cikɛn dee ŋot latdɛ ɣä ti jiäk. I'm sick and tired kɛ yɛn nɛy diaal ɛ la̱tkɛ na jiäk. Raan mi ŋäth rɔɔdu ji̱ ram mi gɔaa ti̱i̱ kɛ lɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ di̱i̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n di̱i̱r yɛ luäk. Ci na dee lät kä mi jiääk. But yɛn jiök diaal in yɛ la̱th ni yɛ kä ɣaatdɛ nath. Baaŋ. Yɛr yɛn a pen yɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n pen yɛn ɣöö ba latdɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Cia rɔ̱dun kulɛ moc kɛ dööl kun ti cia na luap thi̱n ala ɣöö yɛr yɛn a thi̱n. Ma ciakɛ ku yar kɛn kuakä ni wal ni kɛ 2020 until today. Ɛŋa ca mat nyin kä mɔɔn ɛn tämɛ Kuoth Nhial in cɛ ku mat kuakä ɛ ŋa a kuath suffer. Ɛŋa mi cɛ mat nyin kä yɛn jiök diaal ɛ nɛɛnɛ ti yil yil kɛ nyin kä. Kuakä tɔ̱tɔ̱ biakä luɔ̱ny ni raar. Kuoth cɛ bi jac. The reason why cɛ bi jac. Because la̱t kɛ ni ɣä duɔ̱ɔ̱r. Wa raa lät kä mi jiäk cɛ bi jac. Kä ta̱a̱ mi wa jiäk ɛ jɛ la̱t ɛ raan kä duɔ̱ɔ̱r. Ci lɔ yiëk ni bi ben kä bä Kuoth thiec kɛ jɛ lɔ yiëk ni ci bä. Bä la̱t cɛ rɛ kɛ wee in go̱o̱rɛ jɛ ca duŋ ri yar kɛ jɛ. Kɛ you guys confirm ni diaal ka thi̱n. Tin cia lät kä ŋɔakä kɛ. Kɛ ram dee Bible pat kɔn jɛ ɛn tämɛ. Mi ɛ Bible ëë wal ëë la lar kɛ ba na kuën Bible mi ji̱n puɔ̱nydu mi ki̱n ɛ duɔl lat di Bible pat yɛ raan. Ci raan Bible dee pat kɔn jɛ. Yɛn ɛ diaal ɛ ŋa̱c ɛ ciötkun ɛ ŋa̱c ɛ pua̱nykun. Ci raan Bible dee pat ba dee raan Bible ku pat kɛ ɣöö ŋäc jɛ thimɛ bi raan thimɛ ba lëë raan mi jɛn Kuoth ëë wal ëë mi ci Bible pat di dueer kiɛ mɛ derɛ lät kä ji̱ mɛ kɛ wee la la̱t kɛ ni wal. Ci raan Bible dee pat. Dee cuɔ̱ŋ kä kɔɔt kɔn a raan. Derɛ ŋɔaŋ bi wä ruac ni raan. Ram mi cä lar ŋak ɛmɛ ca lät kä nɛmɛnɛ. Dee i̱ bɛ dɛn dee lat. I don't care. But dee yɛ wä ni gaak yɛ. But the end ciɛ dee gaak. Derɛ tekɛ puɔ̱ny ni derɛ cop. Mani ɛ jac. One by one. Derɛ puɔ̱ny mi derɛ nyuɔth wä ni ji̱ ram mɔ ciɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r puc. Derɛ ŋɔaŋ a bɛ cop. Kä mi lät kɔn i̱ yɛ rɛy yiëëkä. Dee tekɛ ca̱rɛ ni ti ŋuan ni kɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy yiëëkä. Ti dee lar ɣöö ram mɔ cɛ i̱ lät kä duɔ̱ɔ̱r ala thuɔ̱k. Kä dee ri accept. Cɛ lan a baŋ. Ala Kuoth cɛ kac kac. Thilɛ Kuoth mi la kac a kac. Kuoth cɛ i̱ nyuth baŋ. Nyuth ni ji̱ thuɔ̱k. Puɔ̱ny i̱ bɛ dɛn ni kɔn a ti baŋ ti la kɔn a diw ni ŋɔak a kɛ mi ti kɛ mi ci jiäk ji̱ wal cɛ jiäk nyɔk run. Ni ɛ puɔ̱ny kä ɣöö jac kɛn ɣöö nɛnɛ kä nɛmɛ ŋuc ɛ jiɛk walɛ kä yɛ kɔn jiäk cäŋ ɛ puɔ̱ny kä nɛmɔ ba ŋa̱c ɣöö tëëk mi ca la̱t kɔɔrä. Dee ti kuat ti la nyothä ni kɛ mɛ gua̱a̱ nyuur thi̱n. Ɛ gök ciek ci tueeth kɛ jɛ mɔ, ɛ gök wut ɛ ci tueeth kɛ jɛ mɔ, ɛ duel ɛn diɛn ca ji̱ naŋ thi̱n ɔ. Nyothä ni kɛ kɛn diaal ɛ ɣöö ŋak kɛn ɛ ŋak kiɛ wut kiɛ ciek cɛ tueeth kɛ jɛ mɔ, ram ɛmɔ ba nyuɔ̱th ni kɛ ji̱ kɛn diaal ɛ ɣöö guɛc ɛn ca la̱t, ca la̱t ala ɣöö kuɔ̱ny kɛ ni ji̱ ca la̱t ala ɣöö kɛ yiëë wiaa naŋ ya la̱t ala ɣöö te ŋuun dee di. But yɛn nɛy tin kɔn in thil believer tin ŋäcɛ kɛ ɣöö raan mi thil mi ci jek la guici jɛ te diaal ɛ ti thil mi dee la̱t raan kɛ tëët wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, but cieŋ ɛn daan ɛn cikɛ ben. La ja accept in 1 minute in ɣöö yes, mëë gul ŋak ɛ lat in ɛ yiëë thuɔ̱k, but kɔn te ti te ca la̱th ɛn gua̱a̱mɛ tini te la guɛc kɛ ɣöö bä nɛy baŋ bä lat ti kä Facebook. Ci raan baŋ dee lat. Mëë käŋ ɛ tuɔɔk mëë da̱a̱ rɛy tɛk ɛ ran thil ram mi la bä kä Facebook bi raan bɛ ruac. But mi tëëkɛ mi ci cia̱a̱t di cop dee raan ɛ bä ruac. Nyin ku mi yarkɛ kɛ nɛɛni kɛ ɣöö kulɛ thil power. Ci ram mi jiääk cɛ rɔ kulɛ moc kɛ power kɛ cɛy-tan kɛ ɣöö kuɛ nyin kulɛ yarkɛ jɛ. Puɔ̱ny kä nɔmɔ a lat ji̱ gɔaa mi raan ret kɛ wi̱c caarä nɔmɔ kɛ gëëdä kä nɛy tin kɔn ɛ ciɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r bat ɛ ɣöö ŋa̱c ni jɛ cikɛ rɔ tɔ̱ kɛn diaal. Mi ka̱n mac kuany piny dee raan gëë thorbil mi jalɛ kɛ thorbil cɛn dee päl. Ta̱a̱ yɛ lɔ̱ŋ yɛn i̱ diaal tɔ̱ cä yɛ dhɔt ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Ala raan a lar ɛ ɣöö tëëkɛ mi yɛ dhɔt wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ cä yɛ dhɔt thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Yɛn jiök diaal ɛ tɔ̱. Ram mi thilɛ mi naŋ rɛy ruac, mi thilɛ mi naŋ rɛy ruac. Wec mi ci thil wen nɛnɛ mi ka̱n ŋak lɛli nɛ ciɛn a bi lɛli nɛ jɛn teni na ciit ku ciit kɛ pa̱ny nath nɛnɛ yar kɛ ni na kɛ tak. Ma ram cieŋ rom ni yɛrɛ tɔrɔ manɛ danɛ dee yɛ rom thin mi ɛ dee wec. Dee riɛ duɔc kɛ koth ɛ bɛ ŋɔc. Bɛ ji̱ bäny yar bi kothi tëë kɛ cɛy teni ti wä na thin ca kɔt Juba ya kɔt Nairobi ya kɔt Kenya ya kɔt Ethiopia ya kɔt. Gua ko̱t kä ɛn mëë cä wä kä gat kä Africa kä Kampala ŋuɛ ka̱n wä tuäth why ŋuɛ na tuäth kɛ nyɛ ŋuɛ ka̱n tuäth. Ŋuɛ ka̱n tuäth. Cɛ nɛn kɛ wä dee na wä tuäth nɛ thil ɣän nɛ ti dee wä tuäth why ŋuɛ ka̱n tuäth. Kä why ŋuɛ ka̱n na kɛ wä wa na tuäth kɛ jɛ mɔ. Ci tet kä töl walɛ cɛ cɔr. Cä thil wä rɛy tɛɛkä dämɛ dee la̱t. Duŋ kuay la ŋa̱c ni lar ba ŋi̱i̱c rɛɛdɛn tämɛ duŋ ŋa̱c jɛ rik diaal ti̱i̱ ni lun ni jɔk bikɛ ben pɛn thi̱n. A ciɛ yɛn a tok a tuäth ɣän. Ca däl a dhɔŋ ni ŋä. A ciɛ yɛn a tok a tuäth ɣän. Ca däl a dhɔŋ ni ŋä. Mani a nyin kä tɛ cikɛn dee jiäk ɛ jiäk ɛmɛ. Bia na ja̱a̱ bi na lɔ thapar cäŋ a ram ci da̱k ɛn cɔwdu. Bia wä yar. I̱ kɛ ɣöö ciɛ go̱r bɛ wä gɔaa. Why kä wi̱i̱ gɔaa kä cɔwdɛ? Why? Ji̱n puɔ̱nydu bä ji̱n wut ci ciekdu da̱k bi ciek wä yar. Ji̱n ma dɔ̱diɛn ɛmɔ mɛ la ciek ɛmɔ bi lɔ jal kɔr ciɔa kɛ ca cɔwdä ciɛn ɛ go̱r bɛ wä survive. While ci wä survive kɛ nyin ku ti kɔ̱kiɛn. Wä in ci cuuth ɛ ɣöö ji̱n bi lɔk kɛ jɛ. Ŋu wi̱i̱ ram mi dɔ̱diɛn wi̱i̱ jakä ɣöö jɛn i̱ cɛ bi lɛl ɔ. Ɛ kɛn kuäni nhɔk kɔn ŋɛɛ tɔ̱tɔ̱ banɛ te thi̱n. Banɛ te rɛy kuäni ti jiäkä jɛn banɛ te thi̱n jɛn bi lɔcdan tɛth bä nyin ŋakä bäkɛ yar bi lɔcdä kulɛ tɛth kɛ ŋak kɛ ɣöö yar nyin kɛ. Bi lɔcdä kulɛ tɛth kɛ ɣöö yar nyin ŋak. Guic yɛn a kɛn i̱ diaal a ti̱i̱t te lɛ lɔcdan a tɛth ni ciaŋ cia liŋ ɣöö tiɛk mi dɔ̱diɛn mi ŋuɛny kɛnɛ cieŋ kuäärä kuɔth ɛmɔ mi ci rat dɔ̱diɛn mi cɛ te thi̱n. Ciɛ jɛn ɣöö puc mi ca nyin ku yar bi ci lɔcdu dee mɛ tɛth kä ci dee mɛ te dee tɛk mi daan te nɛy diaal thi̱n. Thilɛ ram mi leny ŋa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ram mi leny raan ram mi cɔr kɛnɛ duäny mi cakɛ la ɣöö duäny. Mi ci rɔɔdɛ dee luäŋ a lätdä kä kɔn nɛy diaal a ti̱i̱t te cɛ cakɛ tet kɔn ti̱i̱t thil ram mi leny raan kɛ ɣöö dee raan dee rɔɔd lätdä kä. Kä thil ram leny raan kɛ ɣöö dee survive. Ni kɔn nɛy diaal a ti̱i̱t te ci raan ku da̱ŋ ni kɛ during mi ci wɔɔni. Ɛŋa ku raan jakä kuɛl survive ci raan lätdä la jɛn. Kɛ tiek in tiek kɔn thi̱n kä Mɛrkɛ mɛ kɛ ruin. Kɛ ciɛ man kɔn kä Africa. Ŋa lat kɛ kä ŋa gɔ. Thɔɔl puɔ̱nydu, thɔɔl rɔɔdu, thɔɔl gaatku, thɔɔl ciɛ maari. Ca guic ni gaat ŋak ba ɣɔaa wi̱c caarä. Ca guic ni ŋu ba lɛl wi̱c caarä. Ca lɛl ni ŋu ba yar. Ca ŋu lɛl ba yar. Why? Jɛn puɔ̱nydɛ jɛ lɛ thi̱n bä ŋak nyuɔ̱ɔ̱r. Ŋak kɛ daan cɛ bi nyɔk rɛy tɛɛkädä. Cɛ bi nyɔk rɛy tɛɛkädä. Cɛ bi nyɔk rɛy tɛɛkädä. Bä ŋak lɛl inɛ cɛ bi nyɔk rɛy tɛɛkädä. La buni kɔn ɛ däŋ ku däŋ nɛ kɛ talponi. I hope nhɔakä ni ɣöö bi Kuoth ɛ jek rɛy kädɛ diaal ɛ ti̱n i̱ diaal ɛ nyuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣä. Nhɔakä ɣöö kɔn yar i̱ nyin kä kɛn bi puɔth thil mi cä ni lät kä raan. Kɛ cieŋ wä payback dee wä ben. Ci Kuoth ɣä bi thiec cieŋ wä raan payback. Tha̱a̱ŋdan one day bikɛ lim kɛ ɣa̱laŋ ni karimni. Liakä ci canɛ jiäk ti̱i̱. Thul bɛ puɔ̱t ɛ kɔn diaal thil ram bɛ päl. Mi ɛ thul mi latdɛ ɣä raan kɛ tet. Wiɛl ti̱i̱.